Panitia khusus DPRD Banjarmasin bersama pihak PDAM Bandarmasih kembali membahas Raperda perubahan status hukum PDAM Bandarmasih di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Dalam pembahasan ini, saham milik pemerintah pusat akan dikeluarkan dalam catatan atau dipindah, kemudian dimasukkan dalam catatan di PDAM Bandarmasih. Panitia khusus DPRD Banjarmasin bersama PDAM Bandarmasih kembali membahas Raperda perubahan status hukum PDAM Bandarmasih di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang kamarian Jumat 10 September 2021. Jangka waktu pendirian adalah tidak terbatas. Ini kenapa pasal 7 ini dihantam itu aja? Direktur Utama PDAM Bandarmasih Yuda Ahmadi wayah ditakuni Prima TV memadahkan, jika nantinya PDAM Bandarmasih statusnya menjadi perseroda, maka modal dasar ditetapkan sebesar 1 triliun rupiah, yaitu saham Pemko Banjarmasin senilai 416,32 miliar rupiah, saham dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan sebanyak 65,46 miliar rupiah, wan modal pemerintah pusat sebesar 5,4 miliar rupiah. Dalam pembahasan ini, saham milik pemerintah pusat akan dikeluarkan dalam catatan atau dipindah, kemudian dimasukkan dalam catatan di PDAM Bandarmasih. Dikeluarkannya saham milik pemerintah pusat, ujar Yuda Ahmadi, nantinya kada akan menimbulkan masalah lantaran sudah dikonsultasikan dengan BPKP. Nah, jadi memang pusat itu kan karena tidak ada ketentuan atau pasal dan lain sebagainya, itu dihilangkan saja, dimasukkan ke dalam saham yang tidak ditetapkan statusnya. Jadi yang di dalam perda ini cuma hanya ada provinsi dan pemerintah kota. Berapa persen itu, Pak? Sekitar berapa? Satu koma berapa? Satu koma berapa? Yang mana? Dari pusat, pusat. Satu koma. Yang dari pusat, kota dengan yang provinsi. 5 miliar sekian itu, ada 1 persen. Kalau yang kota dan provinsi ya? Kota dan provinsi, Pak. Oh, kota dan provinsi, kota 86,41, provinsi 13,59. Sisanya pusat. Pusat. Jadi, tapi pusat itu karena tidak ada ketentuan dan lain sebagainya, kita masukkan ke dalam catatan PDAM. Keuangan PDAM. Iya, keuangan PDAM saja. Jadi tidak ada masuk di dalam perda ini. Tidak akan jadi masalah, Pak, melepas saham dari pemerintah pusat nih? Tidak. Jadi karena itu sudah kita melewati kajian dari apa, kita minta kajian dari BPKP. Mereka menyebutkan karena ini tidak ada landasan dan lain sebagainya, akhirnya mereka menyarankan ini dimasukkan ke dalam apa, aset yang tidak ditetapkan statusnya saja. Yuda Ahmadi menambahkan, walaupun PDAM Bandarmasih status hukumnya perseroda, namun tetap kada menerima saham dari pihak swasta.